Ӟечбуресь, эшъёсы! Туннэ нырысьсэ эфире потэ «Верам потэ» программамы. Сое дасясез но нуисез мон, Светлана Добрякова. Верам потэ вашкалаез сярысь но, туалаез сярысь но. Верам потэ тани та адямилэн улэм-вылэмез сярысь. Верам потэ мукетызлэн кыӵе ке но учырез сярысь. Верам потэ туспуктэмъёс шоры учкыса. Озьыен, «Верам потэ» программамылэн тӧр шораз туспуктэм. Чиборъё яке сьӧдо-тӧдьыё дыръёсын ӵужектэм яке чиль-чиль али поттэмез. Студие ӧтем куноосынымы но вераськон нуом туспуктэм котыр. Нырысетӥ программамылэн валтӥсь туспуктэмез тани таӵе. Учконо ке, номыр сыӵе таӵеез отын ӧвӧл кадь, радэн-радэн сыло адямиос, пӧлазы воргоронъёс но, кышномуртъёс но. Малпасько, та туспуктэмез учкыса, тӥ тросэз тодмады ини унозэ, валады ини, ма котыр луоз туннэ вераськонмы. Малы быръи мон та туспуктэмез нырысетӥ программаямы, верало бӧрысьгес, нош али тодмато куноеным. Со Алёна Петрова, со ик Дарали-Лели, удмурт лулчеберет удысысь азьветлӥсь, гожъяськись. Ӟечбур, Алёна. Ӟечбур, Света, умоесь. Тани та туспуктэмез быръи бере, мынам нырысь ик юаме потэ: тани та туспуктэм тынад, кытысь сое шедьтӥд, кинлэн со, вот вакчияк вера, пожалуйста. Мон сое уг ни тодӥськы, кытысь шедьтӥ, мон сое адӟи вотэсысь, Контактын. Мар мыным потӥз пусйымонэз та учырын, асьмелэн калыкмы уг тодматы адямиосты. Вот огшоры адями, кин али пуке Контактын, шуом, тазьы ӝогак учкылэ иворъёсты, ымнырын со уз тодмата калыкез, и со кышкемыт, озьы ик гожтӥ, лэся. Малы ке шуоно, та ведь асьмелэн писательёсмы, та асьмелэн тодмо муртъёсмы. И малы мон соосты тодмасько, малы ке шуоно, мон со пушкын будӥ, адӟылӥ со адямиосыз. Вот тодман понна тон одно ик луыны кулэ как бы со югдурын, со адямиос пӧлын и весь вераськыны, адӟыны, тодыны, тунсыкъяськыны таин. А вот малы огшоры улонын асьмелэн, шуом, палэнэ кылё гожъяськисьёсыз, вот юан. Учкисьёслы вераме потэ сое ик, вот мон быръи тае Алёналэсь, адӟи мерлыко вотэс бамысь, о ведь. Кылъёсты тодӥськод на, кызьы тон улаз гожтӥд быдэсак? Мон уг ни тодӥськы, туж трос информация пыр потэ дыр улон. Вот мон али лыдӟо. Удмурт писательёс 20 ар талэсь азьло, нош али удмурт писательёс ӧвӧл. Егитъёс уг гожъясько. Кышкыт. Та кылъёсты тон гожтӥд отчы. Соку мон котыр ласянь учки та туспуктэмез, о ведь, малы сыӵе юан пуктыны пуктӥськом, кышкыт шуса, о ведь. Малы ум вераське, ум быгатӥське вераны туннэ сомында кылбурчиосмы, тани писательёсмы шуса. Ну, соос вань, просто соос али тӥни таӵе огазеяськонын ӧвӧл ни. Конечно, асьмелэн гожъяське калык, гуртъёсын туж трос гожъясько, но тӥни тазьы куаш-куаш пумиськыса, кыӵе ке но вылӥ литература сярысь шара вераськонъёс, соос туж уг тырмо, жаляса верано. Собере одӥг палзэ адӟисько, сомында воргоронъёс, о ведь, сомында воргоронъёс, татын кышномуртъёс сокем трос ӧвӧл. Туннэ со сярысь мар вераны луэ? Ну вот, воргорон, кудӥз ассэ писатель шуэ, гожъяськись шуэ, со нимысьтыз кужым. Малы ке шуоно, гожъяськись нылкышно, со педагог, со азьветлӥсь, со кыӵе ке но сыӵе трос ваньзэ вуттӥсь адями, нылкышно, нош гожъяськись воргорон, зэмзэ вераса, со гожъяське гинэ, озьы луэ ук ӵемысь. И сыӵе та удысын ужась гинэ, гожъяськыса гинэ улӥсь адямиос, жаляса верано, соос ӧжыт кылё. Вот со возьматэ тоже кыллэсь кутӥськемзэ, макем асьме удмурт кылмы улэп, макем со, солэн литератураез азинске, и макем вот со литератураен улыны луэ, коньдон поттыны луэ, озьы-а. Зэмзэ верай, Алёна, тынад тон гожъяськон ӧрын, озьы ик удысын гожъяськиськод тон, о ведь. Вань-а таӵе туспуктэмед? Трос кузя, та мында кузя ӧвӧл мынам туспуктэме. Мынам вот просто отчы гинэ учкеме потэ, потому что сыӵе со, во-первых, ретро мон понна, мон туж яратӥсько со удмурт ретроез, мон понна со вот пичи дырысь, мар ке но туж мусо, сыӵе синэз кыскись. Нош туала вакытэ, ну, нырысь ик адямиос али огазеясько интернетын. Пумиськонъёссы соос ӵемгес, шергес потало ини. Мукет ласянь, асьме союзмы, солэн сыӵе ӧвӧл ини вот функциез, тӥни азьло кадь бадӟым ӧтчамъёсын, кызьы «Удмурт кенеш» пумиськылэ. Сыӵе ӧвӧл ини солэн, аслыз ачиз сыӵе уг пукты ни со куронъёс, но соин, дыр, туспуктэмъёс но ӧжыт. Хотя вот егитъёсын ке верано, ми ӵем пумиськылӥськом, али но йӧскалык библиотекаез усьтонын милям вал «Молот» шоу, отын но пуким, кенешим. Просто милям со егит гожъяськисьёсын туспуктэммы луоз, ну, кӧня мурт? 10. А татын, тани, та ведь ог люкетэз гинэ ай со адямиослэн. А кӧня кунгож сьӧр, тани, кыӵе ке но берыктӥсьёс, со ик Арво Валтон, шуом, Эстониысь гожъяськись, берыкъясь, яке Петер Домокош, Удмуртие туж трос ветлэ вал, бадӟым литературовед, и вот со тоже тӥни та адямиослэн пӧлазы сыӵе адскымон, йӧно воргорон. Алёна, тынад анаед но татын ведь, Татьяна Николаевна Чернова. Тон та гожъяськисьёсмес, кызьы шуод, тазьы туспуктэмысь гинэ уд тодӥськы луоз. Дорады но ветлӥды яке кытын ке куноын пумиськылэмын? Ну, конечно, тани, Генрих Перевозчиков доры мон нырысьсэ «Кенеш» журналэ ветлӥ. И соку туж еш автор вал ай, шуом, «Инвожо» журналын мыным кыӵе ке но сётӥзы сыӵе луонлык гожъяськыны, печатласькыны. Нош «Кенеш» журналын монэ сыӵе рос-прос соку сӥсьязы но кӧня ке зуркатӥзы, копак гожъяськон манерме кызьы ке но мукет ӧре выжтӥзы. Яке, кылсярысь, Анатолий Григорьев, со воксё бускельмы милям, азьло апае эшъяське вал туж матын лыныз, Настяен, Григорьева Настяен, и соин ик, ну, троссэ мон туж умой тодӥсько. Галина Васильевна Романоваен алигес гужем лекция гожтӥм, мынам али ужан интыям, арт-резиденциын гожъяськом, вань выль проектэ мынам, нимаське «Удмурт литература 2.0», и отчы тыршисько, мылкыды вань лекциос гожъяны, тӥни та адямиосын ик, но кыӵе ке но берыктон семинар радъяны. Ну, «Кенеш» журналэз веранэз ик ӧвӧл, мон отчы котькуд кык арня ветлӥсько, шуом, романме гожъясько али, но туж яратыса пырасько удмурт редакциосы. Алёна, тон тани шуид, аслад туспуктэмад 10, шуом, гожъяськисьёс луозы. Кинъёс соос? Ас ёзъёсме ке верано, ну, вообще, мон асме всё-таки кӧня ке, кызьы шуом ай, ми сыӵе поколение, мон, ну вот, кызьы шуод, Елена Васильевна Миннигараева, собере сыӵе вис кадь Алексей Арзамазов, кудӥз «Пен-клубез» но «Инвожоез» лэсьтылӥз ог вакытэ, сыӵе Пётр Михайлович Захаровен ӵош. И вот отын мон кылдӥ, Паша Баженов вал, кудӥз «Вордскем кыл» журналэн. И собере вот, мон малпасько, уже егитгес поколение, потому что собере литературае Богдан пыриз туж яркыт, Богдан Анфиногенов, Анастасия Шумилова, Мария Векшина, и соос сыӵе яркыт нимъёс, ну, Лариса Дмитриева мынам эше, соиз литературовед, хотя со мынэсьтым одӥг арлы бадӟымгес, но алигес гожтӥз диссертацизэ. Уг тодӥськы, ку кутскыны, ку лыдъяно кутсконзэ, потому что мон туж кемалась гожъяськыны кутски, тазьы ке ӵошатоно, Анастасия Шумилова берлогес кутскиз гожъяськыны Эстоние ветлэмез бере. И вот али кыӵе ке но выль ини ӧр, Ольга Камашева, кылсярысь, ну, мон понна вот ӧжыт соос. Мыным соос уг тырмо. Соос трос, лыдӟыны номырзэс. Мон озьы шуысал. Тодэ ваёнъёссэ кылзэме потэ на анаедлэсь. Татьяна Николаевна Чернова туннэ ми дорын куноын. Татьяна Николаевна, ӟечбуресь. Умоесь. Кемалась ӧм адӟиське ни. Ага, озьы, озьы. Татьяна Николаевна лыктӥз ми доры аслаз архивеныз, туж трос туспуктэмъёсыз. Зэмзэ верано ке, тани та туспуктэмъёс кытын тӥ гожъяськисьёсыныды, гожъяськисьёсын, уж юлтошъёсыныды, шуом ни, о ведь, туж трос дыр, о ведь, асьтэлэн дорады. Вань. Ӵемаз соосты поттаськоды, бугыръяськоды, учкиськоды. Ну, ӵем ик уг, кулэ дыръяз, тазьы умой радъяськоно, кытчы ке кулэ луэ, собере ваньмыз радэз сураське, отчы ик понны вунэтоно. Тани тӥни та валтӥсь туспуктэммы но, Татьяна Николаевна, тӥляд архивысьтыды. Тодэм потэ вал, кыӵе арын со вал, мар муген тазьы писательёсмы, гожъяськисьёсмы асьмелэн люкаськизы, кытын вал со? Ну, мон малпамъя, та писательёслэн ӧтчамзы бере, со кызьы ке но 2005-тӥ ар котырын, мон уг тодӥськы ни пырак вераны арзэ. Со татын Ижкарын яке кытчы ке ветлӥды-а? Ижкарын, татын, та Национальной библиотека азьын шуса. Музей азьын шуса адӟисько мон, йӧскалык музей. Мукетыз вал сыӵе фото, соиз Национальной библиотека азьын. А таиз 2005-тӥ арын тӥ ваньды люкаськыны быгатӥды озьы, а? Ну, озьы. Но ваньмыз ӧвӧл, тани Лидия Нянькина но ӧвӧл, шуом. Вань туспуктэм Беломорскихлэн, со оло кызьы но отчы лэсьтылэ вал, монтаж каре вал, и Лидия Нянькинаез татчы пуктӥз вал со. Татын ик анае но мынам вал, вӧзам, но туж лапег кадь шуса учки мон соку. Но тоже тырше, выре вал со Беломорских, кин ӧвӧл, шуом, ватсаны быгатэ вал. Тани татын но буш инты вань кадь потэ мыным, нош милемлы инты ӧз тырмы, татчы малы ке донгытӥзы-а, мар-а, уг тодӥськы, ӧйлэсь ни кытчы кариськыны ӧм ни валалэ. Тани Любовь Тихоноваен. Ну, ми Алёнаен тазьы учким но, куд-огзэ ум но тодмаське ни, о ведь, Алёна, тани бур палаз отын, тани та воргорон, воргорон. Ум но тодмалэ, кин со, кин со сыӵе? Со Михаил Матвеевич, тани татын но вань, Иванов, Сьӧлта ёросысь, писатель шуыны луэ, ну, журналист но со ик, со «Кенеш» журналын ужаз, кема, кема ӧвӧл-а но, со али книга нимзэ вунэтӥ шуак, но со военной вал, нырысь-валысь, собере тӥни гожъяськон удысэ выжемын. Троссэ учким, пӧлам ӧвӧл ни шуса но. Жаляса верано, троссэ ӧвӧл ни. Ну, тани Егор Егорыч, Зоя Богомолова самой сыӵе яркыт кизилиос, шуом, со вакытлы. Тросэз просто калыке уг ни потало, конечно, уг ни пыриськыло ужрадъёсы, а та гожъясько, Римма Игнатьева, тани яркыт, чебер, ӵуж плащен. Озьы. Вот яркыт кулэ дӥсяськыны. Да, ваньзэ сьӧдэсь, пурысесь. Вераны, вераны кызьы мукет. Ага. Татьяна Николаевна, тазьы собере люкаськыны ӵем-а кылдэ вал? Азьло улон шулдыргес вал, конечно. Люкаськылӥськом вал. Арлы быдэ ӧтчамъёс луо вал писательёслэн. И съездъёс, съезд, ӧтчам, собраниос арлы быдэ. Нош тазьы ӝӧк котырын, шуом, тазьы кин ке доры куноем, чай юон сямен, сыӵе, яке вордскем нуналэз, кинлэсь ке но книга потэмез нимаз пусйыны. Луыло вал, луыло, коть мар но. Ой, мон тодӥсько на, тодӥськод на, огпол Кенешын яке кытын со вал, Союзын дыр вал со. Сыӵе вал юон дыр-а, мар-а, и мон пичи ай. И пыри кабинетэ, и радэн пуко со бос-бос воргоронъёс, отын Уваров ай вал, Перевозчиков, сыӵе со тунсыко, мар-а, возьдаськиськод вал, писательёс, мар ке но сыӵе бадӟым, ёно, бадӟымесь писательёс вал. Туж шара куараё. Али асьме писательёсыз таӵе шара ӧвӧл ини, туж соос. Ну, котькудӥз ас понназ али луэмын. Ум люкаськылӥське бере, озьы ик луэ со. Но али кужым со редакциос, вот кытын вот гожъяськон кужым, но со университет но институт. Вот Виктор Леонидович Шибанов али институтын ужа, но гожъяське. Вот литературоведъёс вань дыръя, литература но вань. Вот, Алёна, тодӥськод-а мар, тодэм потэ. Артистъёс, шуо, ведь, нылпиоссы кулиса сьӧрын будо, дышетӥсьёслэн нылпиоссы тетрадьёс пӧлын тодо, адӟо соос, ведь, анайзы, атайзы кызьы тетраден бугыръясько. Нош тынад кызьы со будэмед вал? Гожъяськисьлэн семьяяз кызьы нылпиос будо? Ну, кылсярысь, тани татын вань туспуктэм, со лэсьтэмын. Ну, тӥни та адямиосты мон тодыса будӥ. Тётя Галя, тётя... Туж мон та компаниез яратӥсько. Тётя Люда, тётя Люба Тихоноваез но ӵош ужаны кариськизы но, табере кызьы вазьыны паймиз «Удмурт дуннеын». Алла Кузнецова весь ветлэ вал куное дорамы, мама, и чай юэ ке, со мигом гожтэ вал кылбур. Галина Романова, о ведь? Да, бурысен. Галина Романова, Людмила Кутянова, Алла Кузнецова, пичи ныл кадь ке ай со тӥни. Ну, кыӵе ке сыӵе егит, ньыль кышномуртъёс, котьку егит мылкыдо вал. Юн сыӵе изэс, шуом, ведь. Мама ужа вал издательствоын, и вот мон туж умой тодӥсько на Михаил Федотовез, и тӥни татын туспуктэмын адӟиське, макем со стильной адями, джинсыен, кроссовкиен, и со туж капчи мылкыдо адями. Лыктӥськод вал но. Капчи ӝутскись вал со. И мар ке но котьку туж сыӵе гань-гань, сыӵе шулдыр вазе вал, и тӥни со творческой атмосфера мыным потэ. Шедьтӥ дасьтэм вал со туж капчи, гожъяськисьлы капчи вот творческой атмосфера пушкын. И куке тонэ вот кин ке но ещё гожъяськонэн поддерживать каре. Мон малпасько, что валтӥсь лыдӟисед вань ке, соку гожъяськыны капчи. Татьяна Николаевна, тон туала тӥни та гожъяськон удысмы сярысь сюлмаськиськоды-а? Тани Алёна тӥни та туспуктэм улын туж зол кылъёс гожтӥз, кышкыт, туннэ ӧвӧл асьмелэн сыӵе гожъяськисьёсмы, та мында люкаськыны уг быгато шуыса. Ну, асьмелэн улонын кызьы луиз? Пиос кытчы ке секытгес ужъёсы, уксё поттон ужъёсыгес-а, мар-а кошкемын. А гожъяськонэз но ас вылазы басьтӥзы нылкышноос. Тани редакциосын но, «Удмурт дуннеын» уката, шуом, басьтом, копак шальтрак нылъёс гинэ ужало. Милям вань ГТРК-лэн зарни фондэз, туж трос программаос гожтыса кельтэмын, но милям телеканаламы вуэмын соос. Шумпотыса кылзӥ, Татьяна Николаевна, тӥлесьтыд лыдӟем куке но, лыдӟем кылбуръёстэс. Чектӥсько тодады вайыны тӥледлы но. Монэ куштӥд ке, аналтӥд ке, сюрес вылысьтыд палэнтӥд ке, сюлэмысьтыд но ишкалтӥд ке, уг утча ошкыны гозым яке ношъяд. Тэльмырыса уг ошиськы мон чыртыяд, бӧрсяд уг ветлы, уг, пуны сямен. Пуштытӥсьез уг тыры сюресэд вамен. Паськыт инвис тыныд усьто, сёто эрик, со сюресэд медаз луы нюко-гопо, дэри. Со мед ӝутоз тонэ эшшо вылэ, со мед эшъяськытоз тонэ бурдо тӧлэн. Куке жадид ке ширъяса но пуръяса дунне вылын, соку тодад лыктоз музъем вылысь турын. Выдод отчы шутэтскыны, йӧтскод ымдурыныд чагыр сяська борды. Шӧдтэкак куашкатод лысвуосты. Соку гинэ тодод вылды, со лысвуос мынам синвуосы вал шуыса. Одӥг пол ке но мед луоз озьы. Ӟеч малпанъёсыд мед быдэсмозы, шуак ваньмыз ик, нош уродъёсыз медаз луэ чик. Одӥг пол ке но мед луоз озьы, туж кема возьмам шуд мед йыгаськоз, сюлэмысь сюлме мед со пальккаськоз. Одӥг пол ке но мед луоз озьы, шӧтэмез чебер, нош лекез лякыт, медаз вормы чер, мед юрттоз ӟеч кыл, ӧвӧллы оскон мед пӧрмоз зэмлы, мед сюрес усьтоз вань чеберезлы. Одӥг пол ке но мед луоз озьы. Мар кырӟай-верай, мар кылбур гожъяй, шур гинэ тодэ, ву кузя лэзьяй, тӧл шоры ӝимем, тӧл пӧлы пӧрмем вань бумагаме. Табере соос йӧнтэм мурт сямен отын но татын пуало, писпуэ дэмӟо, шур сьӧры ортчо, коркаос пушкы ёркало, сутоно вал дыр, быдтоно вал дыр, бурд шедьтэмзылэсь азьло. Та видеоез адӟылэмды вань-а гожтӥськемды бере? Адӟи вал, алигес но пайми. Шӧдон отын пи тырез. Секыт потӥз, да. Со кӧнятӥ арын вал? Ой, туж кемалась, 80-тӥ аръёс кызьы ке но. Данилов, Иван Данилов, кызьы вал отчество? Иван Данилов эшшо. Со мон вордскем азьын? Тон ӧй вал на. Ну, где-то 80, может, Иван Данилов кадь режиссёр вал. 80-тӥ аръёслэн. Со Киям весен но мар ке вырытӥз. Кутсконаз весен но вань со 8 минутъем программа, отын лыдӟиськоды кылбуръёстэс. Отын самой со. Тодӥськоды на, о ведь? Тодӥсько, но мон кожасько вал, ӧвӧл ни со ышемын. Ну, вот тӥни та фонд ГТРК-ысь ми доры выжиз, соин ик ми али данъяськыны быгатӥськом, возьматыны но быгатӥськом тросэзлы. Тодӥсько на со дэремез но, со туфлиез но. И мынам вообще мама син азям вот котьку баблес йырсиё. Сыӵе со мынам яркыт, потому что туспуктэмъёсын но тросаз вот именно егит дыр, сыӵе и кылбуръёс но самой сыӵе. Тани та «Тури весь» бичет сярысь верано ке, со тоже самой сыӵе мамалэн яркыт тусъёсыз пуксё. И тӥни сыӵе баблес йырсиез, вот со. Али стильдэс воштӥды, о ведь? Уг яраты, мукет сямен дӥсяське, а мон шуисько, одно ке сыӵе баблес. Озьы лэсьто, озьы. Тӥни та книга сярысь, та берпуметӥез, али, шуом, этот, али потэмез книгады, бичетды, о ведь? Кӧня пӧлысь кӧнятӥез туннэ та? Ну, со ведь только ньылетӥ книга шуыны луэ, яке витетӥ, ӟучсэ но ке лыдэ басьтоно. Ну, ӟуч кылын ми ньыль кузя потӥм вал. Ну, тӥни та берпуметӥ кылбуръёсты, берло гожтэм кылбуръёсты, шуом-а, яке со кыӵе ке аръёсысь огазеяса каремын-а? 90-тӥ но 2000-тӥ аръёсысь кутсконазыгес. Ог 15 ар куспын гожъям кылбуръёсы. Татьяна Николаевна, трос-а вань-а сыӵе кылбуръёсты, кудъёссэ тӥ лыдӟись азе вот вуттэм дуг поты, ватӥськоды, шуом, вань-а сыӵе кылбуръёс? Ну, оло, соин но та кудняло кыллиз потытэк. Уг поты вал калыке шараяме, а мар-а, шуом, сыӵе пыдлось мылкыдъёсыз, малпанъёсыз. Луэ улонады озьы, вот тышкаськиськоды асьтэдыз мар ке но понна. Вот тӥни та удысъя, шуом. Книгаен герӟаськемын, туспуктэмен герӟаськемын, кыӵе ке ужрадъёсын герӟаськемын, оло, вот вань-а, луо сыӵе вакытъёс? Ну, со тышкаськон, астэ пыкылон, конечно. Котьку но астэ ачид шоры учкиськод, кыӵе ке лэчыт синмын, а мар-а, кыӵе тон адскиськод, кызьы тон астэ возид, мар тон верад, мултэссэ верад, табере адями мар малпа, куректэ мон сярысь мукет урод но дыр малпан кылдӥз шуыса, котьку озьы. Ну, мон кызьы ке шуак мынам потэ, импульсивно шуэм кадь. Ну, первое впечатление самое верное ке шуоно огласянь. Но тоже малпаськытэк верано уг яра ук. Алёна, мон малпасько, тынад та сюлмаськонэд ӧвӧл дыр, о ведь? То есть ачид сярысь верано ке. Кызьы? Самокритика? Малы ӧвӧл? Ну, кызьы? Мон тыршисько сыӵе визьмын-а, мар-а сӥсьяны, то есть адямилэн луыны кулэ ассэ дунъетэз, со адямиос пӧлын валаны кулэ аслэсьтыз интызэ. И соин ик куддыр вот адӟиськод адямиослэн кинлэн ке но шонертэм, кин ке ассэ укыр, кин ке укыр. И мон мамалэн тоже ӵем верасько: тынад кылбуретэд сыӵе интыын, солы ӧвӧл ни кулэ дунъет. Тон сое эн ни пукты кыӵе ке но мурт адямиослэн кыӵе ке но вӧсь карытӥсь, шуом, веранъёсызлэн дунъетсы пӧлы. Со мукет интыын ини, со вообще отын ӧвӧл ни кылзоно таос пӧлын. Со кошкиз ни космосэ. Я, укыр тон. Ог-огдылэн дунъясьёсты луиськоды ни тӥ, о ведь, ог-огдылы. Ну, озьы, вот. Ну, та мынам одӥгез яратоно бичетэ, наверно, даже самой яратоно. Малы ке шуоно, мон та кылбуръёсыз 2009-тӥ арын ик ваньзэ лыдӟыса потӥ. Куд-огзэ мон али берыкъясько. Мон вообще малпасько, кӧня ке зэ лыдӟод дыр али, мама. Уг, мон дась ӧвӧл лыдӟыны али. Одӥгзэ ке но кылзы-а? Лыдӟоно. Ну, а вот наугад кудзэ ке мынам, нет, лыдӟы, мама, мынэсьтым яратонозэ. Тодӥськод-а, кудӥз мыным кельше? Туннэ. Туннэ мон золтэм векчиси. Да. Да. Ачим шедьтоды. Давай. Тон тодӥськод дыр умойгес. Асьмелэн трос гожъяськисьёсмы, да, но вот книгаоссэс но кин но уг тоды. Произведениоссэс уг тодо. Вот тазьы шуак тани вот, юад ке авторлэн кыӵе книгаез. Уз тодэ, уз тодэ, валаськоды, а мар кышкемыт. Асьмеос ум тодӥське и ум лыдӟиське ог-огмес. Вот Кралина кылсярысь, сыӵе йӧно кышномурт. «Мифы, легенды и сказки удмуртского народа» книгалэн бичасез. Вот сыӵе бадӟым уж со лэсьтэмын. И сыӵе адямиос асьме литератураын туж трос. Шедиз? Шедиз, о. Шедиз. Давайте, кылзом. Туннэ мон золтэм векчиси, йӧтскид ке бордам, чигисько. Туннэ тӥ понна мон тылси, пӧртэм буёлэн пиштӥсько. Туннэ мон векчи тӧлась туй, котькуд ыртэмез шӧдӥсько. Туннэ мон чурыт вамен тул, одно, мар кулэ, шедьтӥсько. Туннэ сайкасько ке шарак, аслым туж мӧйы потӥсько. Туннэ учкисько ке шорам, пинал но веськрес адскисько. Тау. Зэм но, син шоры пуксе суредъёс. Гажано учкисьёсмы, таин программамы йылпумъяське. Алёна, зэмзэ верано ке, тынад мерлыко вотэс бамад, шуом, о ведь, сомында туспуктэмъёс, кудъёсыз сярысь, кудъёс учкыса малпаны усиськод, зэм но. Нош соос огшоры ӧй ке туспуктэмъёс, соослэн гожтэмзы сыӵе мур пуштросо. Тау тыныд со фотографиос, туспуктэмъёс понна. Тау асьтэлы но, али валтӥсь гожъяськись вотэсын анае мынам, со туж трос гожъя. Комментариос. Тӥни гожъя азьлань но, вот мар мынам. Со ик верам потэ, азьпалан возьмаськом бичетъёстэс, ваньмыз тӥляд мед пӧрмоз, ойдолэ тазьы дэмен кариськыса туспуктэмъёс мед луозы, туалаосыз но. Шуом, арлыдоосызгес но, егитъёсыз но, со ведь туж бадӟым дунъет котькудӥзлы, озьы ведь, Алёна? Озьы, шонер. Тау студиямы лыктэмдылы. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ, тау. Ӟеч луэ. Ӟеч луэ.